Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah hamdas syakirin wa nu'minu bihi imanal muqinin wa nuqirru bi wahdaniyatihi iqraras shadiqin wa nashhadu an la ilaha illallah rabbul alamin wa mukalliful jinni wal insi wal malaikatil muqarrabin ayya'budu ibadatal mukhlisin. Waqad qala Allah Ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Ashabal fadail al-muhtaramin, para alim, para bapak kiai, wabil akhas akhinal karim Ibnul Karim Simbah Kiai Munib Zuhri wa ahli baitihi matta'anallah bisikhatihi wa tuli umrihi fi khidmati ilmillah, amin ya rabbal alamin. Para alim, para bapak kiai, al-hadirin, al-hadirat, hafizanallah wa iyyakum ajma'in, amin ya rabbal alamin. Wonten ing dalu menika sesarengan kita nderekaken peringatan wafatipun Simbah Abdul Hadi ingkang kaping 9setunggal. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, menawi alam donya menika dipun sinari dening sinar-sinar lahir, sinar-sinar zahir, sinar makhlukipun Allah Subhanahu wa taala, kita saged mirsani menapa-menapa. Tapi menawi para aulia illah menika batinipun, siripun ingkang dipun sinari dening Allah kanthi sinar sifat-sifatipun Allah. Mula cahaya sinar lahir menika sewaktu-waktu saged sirep, sewaktu-waktu saged surup. Misale kados dalu menika kala wau siang kita dipadangi karo srengenge, srengenge iso surup lajeng peteng. Ning menawi sinar ingkang manggen wonten ing manahipun para walinipun Allah menika mboten saged surup. Bahkan semakin malam semakin terang. Bahkan sasampunipun sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala
menika sinaripun semakin terang sangat. Kados ingkang wonten ing dalem menika secara batiniah kita raosaken sesarengan kanthi wontenipun Simbah Kyai Abdul Hadi yarhamuhullah, amin ya rabbal alamin. Lajeng ingkang dados makna ingkang saged kita pundhut saking pelajaran menika, akhiripun kita kedah wangsul wonten pribadi kita masing-masing. Menapa padangi donya niki mangkin menawi sampun sirna kita saking donya niki, lajeng kita mboten duwe sinar malih. Anane mung peteng ning kuburan, anane peteng ning akhirat, napa mekaten? Pertanyaan menika ingkang saged jawab kita piyambak-piyambak. Menawi kita ngendikaaken sirahipun tiang-tiang sepuh, tiang-tiang kuno, kula niku kadang-kadang merine pripun? Ternyata sing ketemu penak niku anak putu para sedherek. Sing nemu penake niku anak putu. Keranten wonten ing ayatipun Allah, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin. Tiang ingkang iman lajeng dipun derekaken kalian anak putune anggenipun iman dhateng Allah, benjang badhitipun kempalaken dening Allah. Anak putu kala wau dipun kempalaken kalian tiang sepahipun kalian simbahipun. Wonten tafsiri digengtikake senajana ngamale niku ora kaya ngamale wong tuane. Dadi menawi ngeten kula meri kalian ponakan kula Ja'far niku. Sebab dia wis ndi modal. Tiang sepahe sampun dados tiang sepah ingkang arif billah. Mesti anak putune badhipun nunutaken benjang wonten ing akhirat. Menawi Mbah Munib mboten, sebab Mbah Munib pun gadah tiket piyambak menika Mbah Munib. Apa nggih krana iki terus ponakan kula Ja'far rada sembarangan apa piye? Wis duwe modal mbahne wis kena dijagakno iso dinunuti benjang wonten ing akhirat. Hadirin rahimakumullah. Tentu dalam rangka kita meraih ketingkatan niku prosesnya tidak gampang. Prosesnya sangat sulit, sangat rumit. Kita harus kembali kepada titik nol, titik awal untuk mengevaluasi muhasabah ala nafsi dari tingkatan ke tingkatan yang akhirnya sampai kepada tingkatan kados ingkang dipun napa menika ingkang dipun paringaken dhateng Simbah Kyai Abdul Hadi. Dari awal kita mesti harus paham. Nggih,
kados ingkang dipun sering dipun ngendikaaken para ulama tasawuf, kita betul-betul harus paham, pilih. Kita ini sepanjang hidup tidak bisa lepas dari nikmat Allah. Inggih punika nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Wonten ing kitab hikam dipun ngendikaaken nikmatani ma kharaja maujudun anhuma, nikmatul ijad wa nikmatul imdad. An'ama alaika awalan bil ijad wa thaniyan bitawalil imdad. Dua nikmat yang kita tidak bisa keluar dari nikmat itu. Nikmat pertama adalah nikmat kita diwujudkan oleh Allah. Selagi nafas niki masih ada, kita harus sadar bahwa kita membawa nikmat Allah. Karena tanpa nikmat itu kita akan menjadi tidak ada. Lajeng yang kedua, tawalil imdad. Begitu Allah mewujudkan kita, Allah tidak membiarkan kita begitu saja. Kita diwujudkan oleh Allah, diberi persiapan ugorampe untuk melanggengkan hidup ini sesuai dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan demikian kita sadar pilih kebutuhan kita datang Gusti Allah menika kebutuhan ingkang sifatipun dzati, melekat kepada diri kita. Sekaya apapun, sepandai apapun, kita tetap butuh kepada pertolongan Allah, pada imdadullah. Tapi ini kadang-kadang lupa, kula sampean lali, karena tertutup oleh nikmat-nikmat lahiriah yang diberikan oleh Allah. Ketika kita kaya, kita lupa bahwa sebenarnya kita butuh pada Allah. Ketika kita jaya, kita lupa sebenarnya kita butuh kepada pertolongan Allah. Mila saking menika Gusti Allah lajeng menurunkan beberapa sebab-sebab yang membuat kita terpuruk, yang membuat kita celaka, yang membuat kita sengsara, yang membuat kita sakit, agar kita sadar bahwa sebenarnya dalam kondisi apapun kita selalu butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu butuh pada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka saersipun sifat faqih kita, sifat fakir kita menika sifatipun dzatiyah. Sifat yang dzatiyah itu tidak bisa dilepas dengan sifat arodiyah. Sifat yang baru saja kita menganggap diri kita kaya, menganggap diri kita pinter, itu sifat-sifat yang baru datang. Asal usulnya kita tidak bisa apa-apa, dan sikap sifat yang baru saja datang itu tidak akan bisa merubah, tidak akan bisa menggantikan sifat kita yang sifatnya dzatiyah menika. Mula saersipun para sedherek, sebab-sebab yang menimpa pada kita diberi sakit, kita diberi bangkrut, kita dibuat sulit oleh Allah Subhanahu wa taala, itu sebenarnya justru rasa perhatian Allah pada kita. Kita masih diperhatikan oleh Allah. Jangan terlalu jauh kamu ke sana, kamu ingat bahwa sak beneri kowe iku tetep butuh karo rahmatku. Buktine nalikane kowe lara butuh karo Gusti Allah, nalikane kowe bangkrut butuh karo Gusti Allah. Ini tahapan-tahapan yang oleh orang-orang dulu itu mesti disadari sehingga sampai kepada tingkatan
menjadi orang arif seperti beliau, Simbah Kiai Abdul Hadi. Nah, lajeng para sederek, tiang-tiang rumiyin menika segala sesuatu yang ditetahkan oleh Allah itu mengusahakan untuk bisa diterima dengan sepenuh hati, tanpa ada rasa gelisah, resah, atau apalagi mengadu kepada orang lain. Dikatakan oleh salah seorang ulama, mata a'taka ashadaka birrahu wa mata mana'aka ashadaka qahrahu. Nalikane Gusti Allah niku paring dateng kula sampean sedaya, Gusti Allah sedang membuktikan kebaikannya kepada kita, sifat Rahman Rahimnya kepada kita. Ketika Allah melarang kita, ketika Allah mempreser kita dengan segala macam kesulitan, Allah sedang membuktikan bahwa Allah itu punya sifat Qahar. Ini artinya bahwa Allah sedang mengenalkan dirinya, sedang mengenalkan zatnya kepada kita. Nalikane dikei nikmat, ngerti ya lho, ya aku iku zat sing lomo, zat sing welas asih. Nalikane kita diberi cobaan oleh Allah, Allah kowe kenal karo aku, ngerti nek aku kuwi di sifat Qahar, Al-Qabid, Al-Mani. Nah, sehingga dalam kondisi apapun tiang niku akan mengenal kepada Allah. Ini kalau tidak salah, salah satu daripada ciri-ciri orang kuno seperti itu. Jadi kalau kita masih merasa sakit bila diberi coba oleh Allah, ini berarti kita masih gagal paham. Masih gagal paham tentang apa hikmah yang ada di balik peringatan Allah itu kepada kita. Ya, tidak ada lain, sebenarnya Allah itu sedang mengenalkan diri kepada kita kalau Allah itu punya Asmaul Husna. Nah, sayang selama ini niki sifat-sifat Allah yang kita kenalkan cuman Rahman Rahim saja. Kono-kono sing dikenal mung Rahman Rahim, sehingga ketika sampean dicoba oleh Allah kaget. Aku kok dicoba oleh Allah? Apakah aku sedang dibenci oleh Allah, sedang dighadab oleh Allah? Mestinya tidak seperti itu. Ya, Allah sedang menunjukkan pada kita bahwa Allah itu juga punya sifat qahru, punya sifat menekan, punya sifat kibria, takabur. Ini yang mesti harus kita sadari. Sehingga pada akhirnya kesimpulannya dalam kondisi apapun kita mesti harus ridho dengan apa yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaya maupun fakir, jaya maupun terpuruk, sakit maupun sehat, mesti harus kita terima dengan ridho, dan ini merupakan bagian daripada ibadah yang sangat hebat, yang sangat luar biasa. Kula nembe mawon mau sebuah kitab menjelang akhir di kitab Ihya. Wonten tiyang ngibadah dhateng Allah menika sampun 30 tahun. Malam bangun sholat, siang puasa, tidak pernah meninggalkan sholat duha. Terus wirid, terus cekak cukupi semua kegiatan hidupnya itu untuk Allah. Pada suatu saat dia mimpi ada orang mengatakan, kowe iki sok mben kancamu kae wong wedok sing gawene tukang angon wedhus. Kancamu ning swarga ki sok mben kae wong wedok sing mendina-mendinane tukang angon wedhus. Lajeng orang yang ahli ibadah niku sangat kepengin
wong wedok iki sapa? Tukang angon wedhus kok dadi kancaku ning surga. Akhirnya dicari dan ketemu, diteliti, diawasi terus kehidupanipun. Biasa-biasa mawon. Ketika saat orang malam hari bangun tahajud, dia tidur. Ketika siang hari dia pasti makan, tidak pernah puasa Senin Kamis, tidak pernah. Sampai didedes kalian tiang sing ahli ibadah kalau wau. Jenengan niku gadah ngamal nopo? Kula niku gadah ngamal nopo? Wong kula mendina-mendina niki kados ngaten niki. Mboten saestu kula tanglet amal jenengan niku napa? Nek mbok menawa niki termasuk amal kula, jenengan kula sanjangi. Kula niku nek sakit mboten nate nyuwun waras. Kula niku nek sulit mboten nate nyuwun kelonggaran kali pangeran. Kula niku nek dipoyoki tiyang mboten nate nyuwun pembelaan dhateng Gusti Allah. Nggih pun nenten kula nggih ngaten niki sedaya tetah Allah kula tampi kanthi ridho. Tiyang ahli ibadah kula kaget. Tenggen kitabe ngeplak batuke tiyang. Subhanallah. Amal seperti inilah yang sulit untuk ditiru oleh orang. Barangkali kalau puasa masih bisa, sholat tahajud masih bisa, tapi dengan menerima semua keputusan Allah secara total niku bukan orang sembarangan. Dan ternyata enten ibadah sing gampang nggih para bapak nggih. Saman meneng tengok-tengok mawon. Wis ridho lah apa anane Gusti Allah nggone paring. Niku lebih hebat daripada kula sampean ngibadah. Tapi ijeh disertai dengan wah-weh piye-piye, ijeh disertai dengan kekhawatiran. Nanti ku para sedherek, mula ya namanya wali Allah niku tidak bisa kita lihat dengan mata telanjang. Siapa tahu wong sing gaweane golek rasa pemulung dengan rasa ikhlasnya menerima ketentuan Allah, itu justru menjadi amal yang lebih daripada amal saya, lebih dari amal kita semuanya. Itu bisa juga terjadi ingkang kados mekaten menika. Mula subhanallah, saking bandel kula sampean sedaya niku, kita ndak terasa sebenarnya. Pada saat kita dipressure, ditekan oleh Allah dengan cobaan-cobaan niku, hakikatnya Allah sedang menuntun kita. Nalikane awake dhewe niku ijek longgar, ijek enak kabeh, delekno karo pangeran, leli, dituntun karo Gusti Allah dengan cara imtihan, dengan cara cobaan. Kowe tak tuntun mara nggonku, tak gawe lara, tak gawe terpuruk gen Allah, gen astagfirullah, sebab tak terus-terusno tak wak-wake duitmu akeh kok ora tau sambat karo aku. Gambarannya seperti itu. Mula nggih, mari kita coba. Inilah kula mencoba ngeraba niku nggih, ngeraba lah nggih ngene. Goleki wong-wong kuno iku kok subhanallah bisa punya keistimewaan seperti itu. Ternyata memang sangat sederhana. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu piyambak memberikan pengakuan, bilih aku iso wusul nang Gusti Allah itu bukan karena sholatku, bukan karena puasaku, tapi karena kelonggaran atiku nampi semua keputusanipun Gusti Allah. Gampil to para sedherek nggih. Mboten banyak biaya nggih. Tidak banyak biaya dan mudah, dan insya Allah dengan kesungguhan, dengan ketekunan kita akan bisa. Tapi ingat, ketika kita akan melakukan riadoh seperti ini, itu berarti kita melawan nafsu kita sendiri. Sapa wong sing gelem nglawan dateng
nafsune dewi. Ning sekali lagi Allah masih ngiman kita. Selama ini ketika kita diberi sehat oleh Allah, dipanggil, mari kita sholat, mari kita berzikir, kita leha-leha aja. Tapi kemudian kita diingatkan Allah dari sedikit demi sedikit ponco boyone dunya niku dituduhke dhateng kula sampean kabeh. Dari semula kita enak makan duren menjadi dilarang makan duren. Itu berarti Allah menunjukkan bahwa ketika kamu makan duren, menikmati sate dan lain sebagainya, ketika itu kena dijagakno kowe lali karo pangeran, ora syukur karo pangeran. Dicoba oleh Allah, bagaimana nanti pada akhirnya kamu bisa mudah meninggalkan itu semuanya. Pada saatnya kita akan dipanggil oleh Allah dengan cara ditekan dulu oleh Allah, jangan makan ini, jangan makan itu, jangan. Nembe mawon Mbah Munib cerita-cerita, iya ya wong sugih kaya ngono, omahe apike kaya ngono, tengok-tengok ning nggon tritisan di rumah yang mewah, tapi dia sedang kena stroke, dia sedang kena penyakit ini, penyakit itu. Nah, ini artinya Allah sedang menggiring pada kita, ngrasakno kowe tak rasakno, ngrasakno kaya ngene iki lah donya. Kalau sudah seperti ini tidak ada artinya sama sekali, maka ini jangan menjadi tujuan utama bagi kalian. Hadirin rahimakumullah, simbah-simbah kiai ingkang arif billah, cara berpikirnya seperti itu dan bisa mengamalkan dengan sebaik-baiknya niku saiki pun larang regane. Bahkan kula kadang-kadang ngeling-eling nek kiai-kiai sing urusane kalih kitab niku gampang. Kiai-kiai sing urusan kalih ngaji niku gampang, wong iso dipelajari. Iso dipelajari, meguru mondok suwe, pinter. Tapi kiai-kiai yang punya kekhususan kados ingkang kula aturaken, terutama dia sadar betul bahwa semua ini adalah sudah merupakan ketentuan Allah yang kita tidak boleh mengelak. Niku sekarang jarang sekali kita temukan. Ya, ada satu dua masih bisa kita temukan, tapi tidak sebanyak kita temukan kiai-kiai yang pandai, yang alim di dalam membaca kitab, yang alim berretorika, alim pandai berbicara, berargumentasi. Tidak sebanyak itu. Mila, salah satu daripada warisan kiai yang sulit, wali yang sulit kita warisi adalah ilmu yang seperti ini. Rasulullah pernah bersabda, al ulama warasatul anbiya wal anbiya ulam yurithu dinaron wala dirhaman walakin yurithu au yuwarrisu ilman faman akhadahu akhadha bihadzin wafirin. Ulama niku pewarise nabi. Nabi sedo ora ninggalno duit, enggak ninggalno dirham, dinar, tapi sedo meninggalkan ilmu. Barang siapa bisa mengambil ilmu itu, semakin utuh ilmu itu diambil, maka dia akan mendapatkan bagian yang sempurna. Semakin utuh ini kalau Kanjeng Nabi tidak kita lihat dari sisi syariatnya. Justru yang sulit sekarang ini dari sisi hakikat, di mana beliau ini betul-betul sudah memahami tentang sunnatullah terhadap kehidupan ini, dan betul-betul beliau ini mengakui bahwa sebenarnya kita itu tidak bisa apa-apa kalau dihadapkan dengan qadha dan qadaripun Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah, dalam sebuah hadis Kanjeng Nabi pernah bersabda begini,
Pumpung ijo ana wong alim, mari kita belajar. Sebab ilmu nanti akan hilang. Nabi sahabat bertanya, ilangipun ilmu menika dos pundi Kanjeng Nabi? Ilange wong ilmu niku nggih mautul alim. Matine wong alim. Maka selagi masih ada orang alim di situ, terutama sekarang saya tekankan alim fis sarair wal bawatin, mari kita dekati dan mari kita kaji, mari kita angsu ilmunya, sebab nanti kalau sudah meninggal kita sudah ada kehilangan ilmu lagi. Nah niki para sedherek, mila menawi wonten tiyang alim sedo menika sebenarnya adalah musibah bagi kita umat Islam. Musibah bagi kita umat Islam, yang musibah niku mboten iso ditututi, kejawi mesti harus ada pengganti, dan pengganti itu biasanya tidak sepadan, sehingga makin lama ilmu itu akan semakin surut, Ada apa itu namanya satu dawuh yang di situ memang menjadi kontroversi. Tapi dawuh ini menurut saya benar. Secara tidak langsung, setidak-tidaknya benar fil makna. Kanjeng Nabi pernah dawuh seperti ini, bahwa ulama ummati ka anbiya'i bani Israil. Ulamae umat ingsun iku koyo nabine Bani Israil. Piuh, enggak main-main. Kalau nabi-nabi Bani Israel pada waktu itu jika meninggal, ada gantinya nabi lagi, gantinya nabi lagi, gantinya nabi lagi. Tapi setelah Kanjeng Nabi sudah tidak ada lagi nabi, gantinya ya ulamanya ini sebagai ganti penerus perjuangan nabi atau sebagai pengganti nabi, warasatul anbiya. Maka Kanjeng Nabi mengatakan ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil. Nah, di dalam alam ruh Nabi Musa niku protes. Nabi yang paling protesan niku Nabi Musa alaihissalam. Protes datang Kanjeng Nabi di alam ruh. Muhammad ngomong mungkin kebablasan. Lawang ulama kok padake karo Nabi. Lah menawi mboten percados nggih. Monggo Nabi Isa jenengan tunjuk salah satu dari umat saya, ulamanya umat saya yang ada di majelis ini. Di alam roh kebetulan Nabi Musa ini milih Imam Ghazali, dipilih. Ya, rene, we ulamae umat Muhammad, injih Nabi Musa. Lajeng ditakeni kalian Nabi Musa, jenengmu sapa? Jawabe Imam Ghazali niki kula Muhammad ibn Abi Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Diseneni kali Nabi Musa. Sampeyan niku piye? Ulama kok kaya ngono. Ditakoni jenengmu sapa kok jawabmu mang pamer-pamer karo mbahmu niku jare Nabi Musa. Mbak ya cukup jenengku Al-Ghazali atau Muhammad, kok mang tekan mbah-mbah mau pikarmu piye? Lajeng Imam Ghazali niku emot. Pada waktu itu Nabi Musa pernah ditanya oleh Allah, wa matil kabiyamini kaya Musa. Apa yang ada di tangan kananmu wahai Musa? Jenengan emot Nabi Musa ketika ditanya oleh Allah, wa matil kabiyamini kaya Musa. Jawab jenengan das pundi? Qala hiya asai atawakkau biha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Kenging napa jenengan mboten jawab niki tongkat Gusti? Kok mang kakean niki damel golek ramban. Niki damel kebutuhan sanesipun. Kenging napa kok semang jawab sampan semang kedawan kados ngaten. Nabi Musa kendel para sedherek. Oh iya bener. Mergo nek cara balaghah
Sing takon iku kebetulan orang yang dicintai ini biasanya jawabnya kepengin sing akeh. Saking taladzude enake bisa ngomong karo wong sing disenengi niku. Nah niki para sedherek. Dados kehilangan ulama kita banyak yang meninggal. Terutama kemarin pada saat ada corona. Itu ada yang mendata berapa ratus ulama kita yang notabene itu adalah ulama pesantren. Ulama yang betul-betul nasrul ilmi lillahi ta'ala, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kehilangan besar-besaran, kena musibah yang besar pada saat kemarin. Mila mesti kita harus perhatikan, mari kita buat generasi ingkang bisa menggantikan beliau. Setidaknya upama sinar yang besar itu redup, masih ada, setidaknya masih ada sinar-sinar yang kecil yang merata di mana-mana. Sinar dalam arti sinar batin kita, sinar sir kita. Karena al ulama surujul ummah, ulama itu sebagai lampu nih umat. Bisa juga kota Semarang itu ruame padang ginglang-ginglang, tetapi batinnya peteng pedut, bisa juga karena tidak ada ulama di situ. Tidak ada petunjuk-petunjuk al-hadi ilallah subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Jadi sedemikian harakat derajatnya ulama disebutkan pula di dalam Al-Quran. Di dalam hadis pernah terjadi sahabat Zaid bin Sabit itu terkenal sebagai pencatat wahyu Rasulullah pada saat Rasulullah itu sugeng. Beliau kebetulan sedang takziah dengan Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i sebagai khadimnya selesai takziah, bigolnya niku disiapkan sedemikian rupa oleh Imam Syafi'i. Dari jauh Ibnu Abbas melihat kalau itu Zaid bin Sabit. Ditututi kali Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku ibna ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di melu notokke, melu nyekelke, melu ngunggahke Zaid bin Sabit keranten sampun sepuh. Kata Zaid bin Sabit, ampun yabna ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saman tilar. Pun kersane Sa'bi mawon. Apa kata Ibnu Abbas? Saya diperintahkan oleh Nabi untuk menghormati ulama seperti ini. Jadi mestinya kalau kita sadar bahwa posisi ulama memang betul warasatul anbiya, ka'anbiya ibani Israel, sehingga dzurriyyah Rasul sendiri pun mengakui atas apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi ini, sehingga beliau dimanapun ulama menjadi tuntunan dan panutan, walaupun beliau ini seorang Habib misalnya. Nah niki para sedherek, subhanallah. Jadi kita semakin lama apa yang mergo aku wis tuwa niku nggih, kok pikiran enggak semakin tenang, enggak semakin tentram. Ya, apa ya krana kakean polah mikir ke barang sing ora wis dipikir karo Gusti Allah, kesemangkok pikir apa mergo ngono kula mboten ngerti. Tapi yang jelas dengan keberadaan kita ada pada situasi dan kondisi seperti ini, memang perlu harus ekstra hati-hati, karena di sana-sana sudah banyak jebakan nafsu yang kalau kita tidak sadar kita akan larut jauh ke sana. Nek wis sadar tiba-tiba, loh aku ki kok jebul wis kaduan ton nggon-nggonku melenceng. Bisa juga seperti itu. Mula kula wau matur kali Mbah Munib, nek wong biyen niku do hudur wusul karo pangeran ya aku ora patiya nggumun. Sebab biyen niku gak patiya
akeh gangguan kaya sakniki. Mula wong biyen niku nek dadi wali ya wali tenan, dadi kiai nggih kiai tenan. Sebab ndak ada, lingkungan ini masih mendukung, alam ini masih, alam dan seisinya, burung-burung, binatang-binatang masih mendukung kita mentasbihkan Allah Subhanahu wa taala. Nek sakniki niku sing mendukung kita itu apa? Di sana sini kita dengar suara-suara yang merangsang nafsu. Nah, angel banget. Angel banget. Tapi kalau Allah sudah mengendaki, Allah sudah membukakan hati kita, ya tentu tidak ada yang sulit, tidak ada yang angel. Saya sampaikan pesan Syekh Abdul Qadir itu dalam sebuah makalahnya, beliau mengatakan, idza mala'ta aklaka bisaghairil umur falayyabqa fika makanun likibariha. Nek akal kita, ati kita niku wis dikebaki karo perkara-perkara sing cilik-cilik, perkara sing sepele-sepele. Ya perkara sing sepele-sepele, ya sing ngurusi sing sepele-sepele, bangsane ngurusi kredit barang kan sepele-sepele nih. Niku tidak akan bisa untuk wadah sesuatu yang mulia di dalam hati kita karena sudah dipenuhi dengan hal-hal yang kecil, direcoki dengan masalah-masalah yang kecil. Belum lagi direcoki dengan masalah keluarga, masalah anak, masalah istri. Masuk semuanya. Maka hal-hal yang besar, hal-hal yang penting di hadapan Allah akan tidak punya tempat di dalam hati kita. Maka marilah coba kita menetralisir hati kita. Kita netralisir, kita nopo nek bahasane reject kembali, kita putar kembali, kita kembali ke awal. Seperti apa kita, seperti apa hati kita, seperti apa akal kita, dan bagaimana cara kita berpikir. Barangkali di sana ada yang kurang pas, ada yang kurang clear, ada yang kurang benar, sehingga kita akan meniti jalan. Apalagi sampai sekelas Mbah Abdul Hadi, subhanallah. Nah, tapi setidak-tidaknya saya berharap datang Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya tidak menjadi dzurriyyah secara biologis dengan Mbah Hadi, saya mohon akan dimasukkan menjadi dzurriyyah beliau secara ideologis. Karena setidak-tidaknya saya kepengen beliau karena waktu, karena keadaan barangkali yang membuat seperti ini. Mudah-mudahan yang hadir semua di tempat ini besok akan ketemu dengan beliau Mbah Hadi. Karena kita semua menginginkan dianggap sebagai dzurriyyah beliau, tapi dzurriyyah secara ideologis, cara pikiran-pikirannya, walaupun tidak bisa ngelakoni, caranya berpikir, caranya bagaimana menerima kenyataan di dalam kehidupan ini. Kita tahu cuman bagaimana melaksanakannya, terbentur oleh situasi dan kondisi ini sangat sulit bagi kita semuanya. Tapi sekali lagi insya Allah karena kehadiran kita semua di sini dalam rangka kita menunjukkan kepada Allah, mohon kesaksian Allah bahwa kami datang di sini adalah karena cinta kami kepada walimu ya Allah, cinta kami kepada kekasihmu ya Allah. Dan Rasulmu pernah bersabda, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, orang itu akan dikumpulkan bersama dengan orang yang dicintai. Kami ikrarkan, kami cinta kepada ulama-ulamamu, cinta kepada auliamu. Kami mohon dipenuhi, ditepati apa janji nabimu, kami akan dikumpulkan dengan mereka di akhiratmu, amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, inilah ingkang saged kula aturaken. Niki tos kula pinter-pinterake niki kula ngomong tentang mana. Pun kula pinter-pinter, kula niku biasane ora nggawa catetan. Niku tuwa niku wis lalinan. Mula sakniki kula peksa
kucing-kucing diraupi lah timbangane diraupi kucing. Kalau wanek-wanekno nggih. Mudah-mudahan ini bisa menjadi napa menika ya sak boten-botene dados pengemut-emut kita bahwa ternyata kalau wali Allah dihormati seperti ini, dikholi, disebut-sebut namanya di sana sini itu sangat memper, sangat layak karena sulitnya menjadi wali seperti itu, repotnya menjadi wali seperti itu. Nah, sekali lagi kita semua datang dalam rangka menunjukkan rasa cinta kita kepada aulia illah. Cekap semanten sedaya kalebatan nyuwun pangapunten, hafizanallah wa iyyakum ajmain wa atalallahu umurana ma'asihah wa afiyah fi taatillah, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil amin. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين المهديين جعلنا الله وإياكم من عباده الصالحين الفائزين الآمنين بخدمة نبيه الكريم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد, langkung ngersanipun kadang kula kinasih kadang Sinorawedi panjenenganipun Kiai Haris Sedekah saha kadang-kadang kula sepas sederek sedaya bani Mbah Kiai Muhammad Hadi saha jamaah ingkang semorawuh langkung wali murid ingkang hadir wonten majelis menika sepindah dalam rangka khataman lare-lare ingkang pipinau yang kaping kalih khurmah dhateng haulipun Mbah Kiai Muhammad Hadi Giri Kusumo. Alhamdulillah mugi sedaya pinaringan sehat wa afiah, wilujeng sedaya parangana panjang umur, sedaya pinaringan rezeki ingkang halal kathah berkah manfaat donya ngantos dumugi alam akhirah. Mugi-mugi paringana anggenipun imah-imah pinaringan tentrem ayem, lare-lare sami ingkang pipinau pikanduk ngelmu ingkang manfaat barokah. Mugi-mugi dados lare ingkang sae donya akhirah. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, sampun estu lebet sanget napa ingkang sampun pun dawuhaken kaliyan panjenenganipun Mbah Kiai Haris kala wau. Ingkang intinipun ingkang paling boten gampil niku golek ngilmu sing urusane kalih Gusti Allah. Nek golek ngilmu
sing urusane mbek hukum-hukume Allah, syariate Allah niku gampang. Sing paling angel niku alimun billah. Nek alimun bi ahkamillah niku ana kitabe, ana gurune gampang golekane. Ning alimun billah niki gurune arang-arang. Ya terus zaman sakniki niki meh ketinggal boten wonten tiyang ingkang nuntun dhateng ilmu billah niki. Kita namung saged nite lan nelusuri sejarah sirahipun para kesepuhan rumiyin kados pindhanipun Mbah Kyai Muhammad Dadi menika. Sik kena kanggo tuntunan ati, nggo pengiling-iling rasa, nggo golek wong sing pancen sik nuntun ati ngenten niki sing rada kewetan zaman sakniki. Kados dipun ngendikaken zaman sakniki niku kejaba angeling ilmu niku kathah godha. Bareng ngaji krungu dawuh-dawuh dirasake kaya nyengsemke direwangi nangis. Engko mulih ning dalan ana wong mantu nanggap dangdutan ilang kabeh. Mila mugi-mugi mawon kula panjenengan tesih boten kitung sak tetes rong tetes isih angsal ngilmu warisanipun para kesepuhan kala wau. Allahumma amin. Sampun dados limrah pilih haulipun Mbah Kyai Muhammad Dadi menika Jawa. Kula kok wau rada gumun kok dengaren ora udan. Akhirnya malah udan. Allahumma muga-muga udan niki rahmah. Biasane niku nek wong kudanan cok mangso angin. Ini muga-muga niki udan sing dadekke waras. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, kula mboten kathah matur, monggo ndonga mawon sareng-sareng nggih. Termasuk ndonga wanci Jawa niki wonten ingkang ngendikaken mustajabah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaik anta kama asnata 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala Muhammad fi kulli waqtin wa hin. Wa salli wa sallim wa barik ala Muhammad fil mala'ila ila yaumiddin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad hatta tarital arda man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'udi'uka adyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa jama'atana wa jam'iyyatana wa jam'ana wa jumu'ana wa amrana wa umurana wa malana wa amwalana wa hajatana wa hajatina wa kulla shay'in ataitana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanik wa jiwarika wa ayadik min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa di ainin wa di bakin min syarri kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna wa iyyahum bil afiyah was salamah wa hadbikna wa iyyahum bit taqwa wal istiqamah wa idna wa iyyahum min mujibatin nadamah fil hal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif 'anna bi rahmatika syarra ma qadait. Allahumma kshif 'anna minal bala' wal waba' ma la yakshifu ghaduk. Allahumma kshif 'anna minat ta'an wal kun wa umru ma la yakshifu ghaduk. Allahumma kshif 'anna minal amrad wal asqam wad da'at wal alam wal mihan wal fitan wal maut wal futsat ma la yakshifu ghaduk.
اللهم اكشف عن الهموم والغموم والكرب ما لا يكشف غيرك واكتب اللهم السلامة والصحة والعافية وطول العمر في طاعتك علينا وعلى أهلنا وعلى أولادنا وعلى جماعاتنا وعلى أهلهم وأولادهم والخزاة والمسافر المقيمين في برك من أمة محمد أجمعين يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا وسيع العطاء يا خفي اللطف يا جميل الصنع يا حليم لا يعجل صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وارض عن الصحابة أجمعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا يا ميسر كل عسير يا جابر كل كثير يا صاحب كل فريد يا مغني كل فقير يا مؤمن كل مخيف يا مقوي كل ضعيف يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير قد كفانا علمك يا ربنا من سؤالنا واختيارنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yen pamungten ingkang kathah pilih kirang anggenipun sedaya nyaturi papan panggenan saha pasugata nyuwun pangapunten nyuwun pangestu mugi-mugi sedaya pinaringana berkah Allahumma amin. Ingkang panjenengan sampun gadah niat nawaitu hormat dan khalipun Mbah Kiai Muhammad Hadi Ngirusumo Allah mugi paringana keluberan berkah sanging panjenenganipun damel sangu gesang donya ngantos dumugi ngalam akhirah Allahumma amin. Ora rawuh matur nuwun sanget rawuhipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.